كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 104-нчю гьадис. عن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Анас, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: يتبع الميت ثلاثة. Оьлген адамны артындан уьч зат тюшежек деген. Субгьаналлагь. Оьлген адамны артындан не затлар тюше? Муна гьана тюшеген затлар. أهله وماله وعمله. Озокъда, адам оьлсе, къалмай чы еринде. Алып барып къабургъа гёме. Къабургъа алып барып гёмегенде арты булан бара агьлулары, атасы, яшы, къардашы, ювугъу. О бир. وماله, малы да бара дей. Маллар нечик бара? Байлыгъы нечик бара? وعمله, этген амалы да, уьч де зат арты булан бара. Субгьаналлагь. Муну бизге бир яшавда бир жанлар йимик гьисап эте оланы, этеген амалны да. فيرجع اثنان, экиси къайта. ويبقى واحد, бири къала. يرجع أهله, агьлусу къайта, وماله, ва малы къайта, ويبقى عمله, этген амалы къала. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир. Ай, муну маънасы къабургъа ерли табиъ бола деген маъна. Инсан оьзю булан къалагъан затны этмеге герекли экенин, гьаракатлы болма тарыкъны англатды. О да недир? Яхшы амал. Оьзю булан къалагъан зат, ахыры лап яман зат къалгъанны ким сюе? Шо яхшы амал болса, болур ёлдашы къабурда. Оьзюню къоюп, агьлулары да янгыз гетген заманда. 105-нчи гьадис. Нечакъы кёп сюемсен де, кимни сюемсен де, бары да айрыла. 105-нчи гьадис. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ибну Масъуд айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. والنار مثل ذلك. Женнет ювукъдур сизден биригизге аякъ гийимлеригизни бавларындан, дей. Аякъ гийим баву йыракъ, мисал, азына къолунг узатсанг, геле. والنار, жагьаннам да шолай ювукъдур деген. Не маънасы бар муну? Ай, адам, масала, гьали билей ойлашып къарасакъ да, аякъ гийимини бавлары бош болса, юрюп болмай, тюгюлмю? Ай, шоланы да байлап, яхшы амалгъа алгъасамакъ бир. Сонг да таат, таат Аллагьны женнетлерине алып бара. Гюнагь жагьаннамгъа алып бара. Аякъ гийим барынг булан сени къуллукъларынг битегенде йимик юрюп, шолай этген амалынг я да женнет, я да жагьаннамгъа алып бара. Шолай ювукъдур деген. Инсанны да, женнетни де арасы кёп узакъ тюгюл, йыракъ тюгюл дей. Оьле алмакъ тюгюл эсе дей. Оьлюп, я да жагьаннамны борч этеген зат булан оьлесен, я да женнетни борч этеген зат булан оьлесен. Шо аягъынг нечик гёресен? Муна шолай ювукъ оьлюм сагъа. Я да жагьаннам, я да женнет. Гьали гелейик 106-нчы гьадисге. عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссаламны къуллукъчусу болгъан Рабиат. Гьасили, ومن أهل الصفة رضي الله عنه, дагъы да межитде турагъан адам болгъан, бек ибадатчы адам болгъан. Бу айта: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен Аллагьны элчиси булан гече оьтгереген кююм бола эди, гечелени дей. فآتيه بوضوئه وحاجته. Намаз жувунагъан сув бармы, тарыкъ затланы гелтирип алар учун пайхаммаргъа кёмек эте эдим дей. فقال, магъа айтды дей: سلني, тиле менден деп айтды дей. Бир зат тиле деп айтды дей. Гьара бу Рабиат айтгъан затгъа. فقلت, мен айтдым: أسألك مرافقتك في الجنة. Мен сенден тилеймен сагъа женнетде ёлдаш болмагъа. Ай, бу дюньяда болуп тураман чы. Женнетде де айрылма сюймей шону булан. О тилемеген Рабиат, мени палан ерге халифат эт, башчы эт, командир эт деп. Байлыкъ бер. Муна лап тилеген зат. Нечик уллу, дагъы уллу даража болурму? Дагъы уллу алим, нечакъы не болса да, бары да итог женнетге гирмек учун. А женнетде пайхаммарына болсанг, лап да уллу емиши. Пайхаммарны янында болсанг. فقال: أو غير ذلك؟ Дагъы зат ёкъму деп айтды дей. Дагъы зат сюймеймисен? قلت, Рабиат айта, هو ذاك. Шо, шо, битди. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей бугъар: فأعني على نفسك بكثرة السجود. Алайса, сени нафсинга мени булан болмакъ учун сен кёмек эт, кёп сужда этип. Ай, не затдыр сужда? Аллагьгъа ювукъ болуп, ибадатлар этип, намаз къылып. Сужуд деген заманда намазгъа геле Аллагь. Неге? Намазны ичинде лап да сыйлы зат не зат, ери недир? Сужда. Шу дюньяда гёрюп турагъан йимик, Пайхаммар алайгьиссаламдан тоймай, дагъы да ахыратда да шолай гёрме сюе. Мундан англашыла, гьар ким Пайхаммар алайгьиссаламдан болма сюеген адам, ачгъычы недир? Кёп намазлар къылмакъ. Сюннет намазлар айрокъда. Бу гьадис пайда берди бизге. Женнетни алмакъ учун гьаракатлы болма тарыкъ. Ибадатларда ва гьарам затлардан арек болуп. Шолай къаст этгенлер айрокъда Аллагьны элчиси булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, болажакъ. Мундан англашылды, нечик асгьабалар сюе болгъан Пайхаммар алайгьиссаламны ёлдашы болмагъа ахыратда. Мундан англашылды, адам оьзюню ибадат эте буса да, сув гелтирмеге биревге тилеме ярайгъаны, намаз жувунагъан сувну гелтир деп. Амма чархы булан нече ювукъ болса да, Пайхаммар алайгьиссаламны суннатын юрютмейген адам, о Пайхаммаргъа ювукъ болуп болмажакъ. Бар чы Пайхаммар алайгьиссаламны ювукълары, ювукъда болгъан, инанмагъан, сюймеген, Пайхаммарны ёлун юрютмеген. Аллагьу Таала бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлун юрютмеге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймеге ва женнетде де, ва дюньяда да ону булан жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.